Hello. Hello, hello. Good afternoon. Good Archer afternoon. Yeah. Archer မတ်တက်မောကလေနည်းနည်းနောက်ကျမယ်သူ့ရဲ့ zone ကWi-Fi ကဘယ်လိုဖြစ်နေလို့လဲမသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့် Okay. ဝေးပါလေ Wi-Fi မရသေးရလားမသိဘူးမနေ့ကလေးချက်ဖွင့်တိုင်ထားရတော့ Okay then. ကဲအဲ့ဆိုဒီချက်တို့ဆက်သွားလိုက်မယ်နော်ဒီချက်တို့ပြီးတော့မှာပါနော်နည်းနည်းပါးပြီးပြီဆိုရင်ပြီးပါပြီယူတို့ဒီချက်နဲ့တွေ့ရမယ့်ရက်က3ရက်ပဲကျန်သွားတယ်နော် fighting နောက်ပတ်2ရက်ကဟိုပါပေါ့self study လုပ်ဖို့အချိန်ပေးထားပြီเนาะနောက်ပတ်2ရက်ကပြီးတော့ရင် one stage မှာတမှုဖြေရမှာဟုတ်လား right เนาะ okay အဲ့တော့ဒီနေ့မှာကျတို့ကဒီဘက်ထဲမှာအဆုံးသတ်မယ်ဟေးပြောစရာ okay I think I have already explained semicolon colon right so I asked you to read this one ဒီကဖတ်ခိုင်းလိုက်လားလို့ if I'm not mistaken ဟုတ်လားဒီကလေးတစ်ချက်ဖတ်ခိုင်းလိုက်တယ်เนาะဖတ်ခဲ့လားเนาะဟုတ်ကဲ့ဖတ်ထားပါ Okay ဖတ်ထားပြီเนาะအဲ့တော့ဒီချက်ကိုโอ้ Okay အဲ့တော့ဒီချက်ကိုဒီချက်ကိုအကြောင်းအရာလေးတစ်ချက်ပြောပြပေးဒီ content အကြောင်းအရာလေးချက်ပြောပြပေးပါ What is it about ဒီချက်ဒီနေ့ဒီဟာနဲ့ဖြတ်မယ်เนาะဒီဟာဖြတ်ပြီးတော့ရင်ဒီချက်တို့ဒီ reflexive အကြောင်းပြောမယ် and then maybe if we have time we're gonna do this one if not เนาะဒီချက်အချိန်မီဒါလေးနည်းနည်းလုပ်မယ်လုပ်ပြီးဆက်သိမ်းမယ် okay အဲ့တော့ writing ကတချို့ပြောထားပြီးသားတမီးတို့ပြောထားပြီးသားဟာပဲเนาะ writing ကတော့တချို့ပြောထားတဲ့အထဲမှာblog writing ပါတယ်ပြီးသွားရင်ဒီချက်စီမှာဆို diary ပါမယ် and then နောက်ပြီးတော့ argumentative ပါတယ်ဟုတ်တယ်เนาะ and then diary ရဲ့ argumentative ရဲ့ blog ရဲ့ပြီးတော့တချို့ summarizing လုပ်တဲ့ဟာတွေပါတယ် maybe summarizing ကိုတချို့က paragraph တစ်ခု reading paragraph တစ်ခုပေးထားမယ် okay နော်အဲ့ reading paragraph တစ်ခုပေးထားပြီးတော့အဲ့ reading ပေါ်မှာသမီးတို့ကပြန်ပြီးမှကိုယ့်ရဲ့ idea နဲ့ကိုပြန်ပြီးမှရေးပေးရတာမျိုးဖြစ်နိုင်တယ် paraphrasing ပုံစံမျိုးပေါ့နော် test လုပ်မယ် comprehensive ပုံစံပါပဲဒါပေမဲ့ open question တွေနဲ့တော့မှာပေါ့ okay got it maybe not I'm not too sure เนาะအဲ့ဒါချေလို့စဉ်းစားထားတဲ့ဥစ္စာပေါ့ရတော့မှ surprise let's see okay ကဲအဲ့တော့ပြောချင်တာကတော့အခုဘယ်ဟာရောက်ပြီလဲဆိုတော့ဒါလေးတစ်ချက်ဖတ်ခိုင်းလိုက်တယ်เนาะဖတ်ခဲ့ပြီလားเนาะဖတ်ခဲ့ပြီဖတ်ပြီးဆိုတော့ဘာအကြောင်းလဲเนาะဒီကောင်လေးက slogan လေးကြောင်း is that a slogan okay is that a slogan or memes meme yeah it's meme now yeah kind of like kill rice are here ဆိုပြီးမှချေတို့ကတုံးတာဆိုတော့ yeah kind of like slogan အနေနဲ့လည်းတုံးမှာပေါ့လေကဲအဲ့တော့အဲ့ထဲမှာပါတဲ့ဒီဟာလေးကဘာတူလဲနော် memes လေး James Chill yeah but here Kirai was here yeah of course this is originally come from it just came from ဘယ်ကနေလာလဲနော်ဒီဟုတ်တယ် slogan လေးပေါ့နော်ဒီပုံလေးကတော့ memes လေးပေါ့သူကတွဲလိုက်တာဟုတ်တယ်ဒီ original လေးကဒီစာတန်းလေးကဘယ်သူစီကလာလဲ US True မှန်တယ်နော် James J Kirai ကနေလာတာဟုတ်တယ်ဟုတ်လားသူ့စီကလာတာဟုတ်တယ်ဒီ words လေးကဒါပေမဲ့ဒီချက်ပြောတဲ့ဒီ picture လေးကဘယ်ကလာလဲသိလားဒီ picture လေးရဲ့ character ကဘာလေးလဲ Chat Mr. Chat ဟုတ်တယ်အဲ့ Mr. Chat ကဘယ်နိုင်ငံလဲသိလား This is a combination of UK and US เนาะ actually ဒီမှာတော့သူ mention မလုပ်ထားဘူးเนาะဒီချက်တော့ဒီ chat ကเนาะဒါ Mr. Chat ပေါ့เนาะသူရဲ့ character လေးက Mr. Chat K Rice was here ကကြတော့ချက်ခုနကပြောတဲ့ James J K Rice ကနေပြီးမှလာတာဟုတ်တယ်เนาะအဲ့နှစ်ခုကပေါင်းပြီးမှသူက measly ဖြစ်သွားတာဟုတ်တယ်เนาะ combination သူက UK ကလာတာဟုတ်တယ်เนาะအဲ့ဒါလေးမှတ်ထားအောင်ဒီမှာတော့သူdon't mention သူတေချာတော့mention မလုပ်ထားဘူးသူအဓိကသူဒီမှာ mention ထားတာက K Rice was here ဆိုတဲ့ဟာလေးပဲဒီမှာ mention ပေးထားတာဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီချက်အဲ့ဒါလေး YouTube link လေးကိုနောက်ပြီးတော့မှ share ပေးလိုက်မယ်အဖွဲ့ထဲမှာကြည့်ပေါ့နော်သူကဒီ Kirai was here ကဘယ်လိုပေါ်လာလဲနော်
အုတ်တိုင်းပေါ်ကိုကြော်ပြီးတော့သူအဲ့ ship ကို ship ထဲမှာ hole တွေရှိလားဆိုတာကြည့်နေတယ်သူ့ရဲ့သင်္ကေတအမှတ်ပုံစံမျိုးလေးနဲ့ yellow crayon လေးနဲ့သူက line မှတ်တာအဓိကဘသူတွေဥစ္စာကို line မှတ်တာလေနော်ဘယ်ဟာတွေကို line မှတ်တာလဲနော်သူက he was a ship inspector ဟုတ်တယ်မလားနော်ကျတော့ဒီသင်္ဘောဆောက်တဲ့ဟိုဟာမှာသူက ship inspector ဟုတ်တယ်သူလုပ်ရတဲ့အလုပ်ကသူကဘာလုပ်ရလဲသူရဲ့ responsibility ကဘာလဲနော် what is his responsibility to check how many holes a riveter has filled riveter had fill เนาะအဲ့တော့ဒီ riveter ဆိုတာကျတော့တနည်းအားဖြင့် rancher တွေနဲ့တူတူပဲပေါ့တနည်းအားဖြင့်ဘယ်လိုပြောရမလဲ drill ဖောက်တဲ့လူပြီးကျတော့မူလီလိုက်ချက်တဲ့လူเนาะဒါဒီအလုပ်တွေလုပ်ရတဲ့လူတွေပြောတာဟုတ်ပြီလားအဲ့တော့ဒီမှာ holes တွေရှိရဲ့အဲ့ holes တွေမှာဒီ riveter တွေကဘယ်လောက်လုပ်ထားပြီလဲဆိုတာကိုသူကလိုက်ပြီးမှ check လုပ်ပေးရတာဟုတ်တယ်မလား right အဲ့တော့ဒီအဲ့လိုမျိုး check လုပ်တဲ့အခါမှာ dishonor riveter တွေကိုကျတို့က double count လုပ်မိမှာဆိုလို့သူကဒီဗာလဲဒီ crayon လေးနဲ့သူက marking လုပ်တာတနည်းအားဖြင့်เนาะ Kirai was here ဆိုပြီးမှသူက inside the hull of the ship မှာသူကသွားပြီးမှ marking လုပ်တာလုပ်ရင်းနဲ့အဲ့ဟာလေးကတကယ်စစ်တိုက်ထွက်တဲ့အခါမှာလေအဲ့ဒီ buildings မှာဒီ note လုပ်ထားတဲ့ဟာလေးကဘာဖြစ်သွားလဲဆိုတော့ပါသွားရင်ညနေမှာဒီဟာလေးကနာမည်ကြီးလာတာဟုတ်တယ်ဟုတ်လားเนาะဟုတ်လား easily visible ဖြစ်အောင်ဒါသူရဲ့ marking style ပေါ့လေကျွန်တော် different marking style တွေထဲမှာဒါ marking style တခုပေါ့เนาะအဲ့ဟာလေးကတော့ဒါသူ့စီက originally လာတာတော့ဟုတ်တယ်အခုနတစ်ချက်ပြောတဲ့ Mr. Chat ကကြတော့ဘယ်လိုမျိုးလဲဒီမှာ mention ပေးထားတာเนาะဒီချက်တို့ဒီဟာလေးကိုနောက်ပိုင်းမှာဘယ်လိုမျိုးပုံစံမျိုးနဲ့သူတို့သုံးတာလဲเนาะဒီ US Army က US Forces တွေကဒီဟာလေးဒီ slogan လေးနဲ့ဒီဟာလေးသူကဘယ်လိုပုံစံမျိုးလေးနဲ့သုံးလာလဲเนาะဘာရွယ်ချက်နဲ့သုံးလာလဲပေါ့တနည်းအားဖြင့် for what purpose သူတို့ဘယ်လိုပုံစံမျိုးလဲခုနကတော့ဒီ Kirai was here ကိုသူ crayon လေးနဲ့မှတ်တာတော့ marking လုပ်တာဟုတ်တယ်မလား to prevent double counting လို့သုံးထားပြီးရလေဟုတ်တယ်မလားဒါပေမဲ့ share တို့ခုနပြောတဲ့ဒီခုနပြောတဲ့ means လေးကိုသုံးလာတာကြတော့နောက်ပိုင်း forces တွေကဘယ်လိုပုံစံနဲ့သုံးလဲတော့သူတို့တနေရာရောက်ပြီဆိုတော့ marking လုပ်ကိုသုံးတယ်ဟုတ်တယ်ဒီနေရာသူတို့ရောက်ခဲ့ပြီဆိုတဲ့ဟာကိုပြတဲ့အနေနဲ့သူတို့ marking လုပ်ထားခဲ့ရဟုတ်တယ်နော်အဲ့ marking တွေ share ဘယ်နေရာမှာရောတွေ့နိုင်နေလဲ Mount Everest တောင်နေပေါ်မှာဟုတ်တယ်တောင်နေပေါ်မှာဟုတ်တယ်နောက်တော့ wait a minute နော် wait a minute okay then Statue of Liberty မှာလည်းဖြစ် yeah Statue of Liberty ရဲ့အောက်မှာလည်းရှိရယ်အဲ့လေဒီချက်နည်းနည်း sharing လေးလုပ်ပေးမယ်ခဏလေးနော် Whoa, adapted mind now. Come explore the site with me. I'm in first grade, so I'll take that. Neato, a fun fishing adventure. Everywhere soldiers went, seeing unfamiliar landmarks and reading signs in languages they couldn't speak, they graffitied the same picture and sign as imposing and serious, and it should be. But it would be a mistake to forget the joke that helped keep GIs going. It was amazingly similar to a modern meme. And his name was Kilroy. Soldiers scrawled this face, and Kilroy was here all around the world. The joke was that Kilroy, peeking out, had been everywhere before the GIs got there. He greeted them in Okinawa and Casablanca, and in Sicily he cheered them to Berlin. Everywhere soldiers went, seeing unfamiliar landmarks and reading signs in languages they couldn't speak, they graffitied the same picture and signed the same name on every available surface. He was a joke, but he was also a kind of assurance, a hero who'd been there before and still made it out okay.
We don't really know where Kilroy came from. The pictures showed up around the world. In England, he was Mr. Chad, where he complained about skimpy rations. At some point, that guy was mashed up with the phrase Kilroy was here. Who was Kilroy? The legends that a shipyard inspector named James J. Kilroy wrote Kilroy was here on all of his inspected work. Soldiers saw it and then turned it into a joke that showed up on bomber wings and became latrine literature. James Kilroy won a contest for being the real Kilroy, but Kilroy was bigger than him. There were rumors Stalin was spooked by Kilroy graffiti at Potsdam, and after the war he popped up in movies, whiskey ads, and really weird novelty songs. Kilroy was here. We want Kilroy! And even Edgar Hoover admits he's quite a mover. Kilroy was here. Find Kilroy! Today, Kilroy's faded from bathroom walls. But if you go to the World War II Memorial, past a fountain you can't make wishes in, near an area that's closed for construction, you can peer through a fence and see that even in this place, Kilroy got here before you. It is a very quick one, no? So there are so many descriptions here, no? Kilroy နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်အများကြီးပဲကျွန်တော်ကြည့်လို့ရတဲ့ဟာလေးရှိရယ်เนาะ link လေးပြီးမှတစ်ချက် share ပေးလိုက်ပါမယ်ဒီမှာဆိုရင် two story ဆိုရင် Now, if you think about how often the American and British soldiers came together during the war, it's not too much of a stretch to see how Chad and Kilroy came to graffiti from the first half of the last century, occasionally seen in bathroom stalls, really qualify as a meme? Who was this Kilroy guy anyway, and why should we care if he was around or not? The truth is, this uncomplicated doodle of a bald-headed man with a longer than average nose peering over a wall represents more than just a passing craze. It could be said that this piece of graffiti reminds us of the spirit, determination, humor, and bravery of an entire generation. Not only that, it could also be the very first viral meme. Kilroy traveled far and wide, and this is his story. But first, let's talk about memes. When is a meme a meme? We send them to our friends and family on a regular basis, but if you had to describe what a meme is, what would you say? How surprised would you be to know the word has its origins in ancient Greek? That's right, it's the shortened version of the word mimene, which means imitated thing. It's no big surprise that the word meme comes from it too. But meme becomes part of our popular culture when evolutionary biologist Richard Dawkins used the word in his 1976 book, The Selfish Gene. He said that in a cultured society, if a person has a good idea, it can live on after their deaths and they don't need to have descendants to have an influence on others. Today, a meme refers to an idea, thought, or concept which is copied and sent out to large groups over social media in the hope of going viral. We all remember Grumpy Cat. Rest in peace, Tartar Sauce. Success Kid, Sad Keanu Reeves, and so many more. In fact, hardly a day goes by without someone asking if it's long been a tradition. It's considered a way to calm the nerves. Kulitmu kering dan sensitif? Upgrade lotionmu ke Aveeno Skin Relief baru. Dengan Focus on something other than what lies ahead. It may be simply carving their initials into wood or more desperate pleas and dark humor like, "Why me?" During World War I, British soldiers read the motto written on the German soldiers' belts. It said, "Gott mit uns," which means God is with us. So the British wrote on the walls of trenches, "We've got mittens too." But the first bit of graffiti to capture the imagination of millions of people around the world was seen on ships, unexploded shells, trucks, buildings, bridges, you name it. In fact, at one time, it felt like the doodle appeared in the most far-flung, inaccessible places in the world. Wherever American soldiers were headed during the Second World War, the shy figure with the large nose peeping up behind a wall had been there first. His name was Kilroy, and he made his presence felt everywhere. Where has Kilroy been? Some considered Kilroy a type of super soldier who fought his way ahead of the others, cleared a path, and let everyone know he'd been there first. This easy doodle was copied and drawn time after time, reassuring troops as they entered enemy territory. During World War II, Kilroy was the most widespread inside joke around the world. American GIs would cover every imaginable surface with this simple doodle. Kilroy would appear in Japan,
France, Italy, Germany, in places that you'd think were impossible to get to. But this character wasn't just a bit of harmless graffiti. He was a symbol that raised the morale of American troops around the world. Imagine the anxiety when entering enemy territory in an unfamiliar land where you don't speak the language. They would see Kilroy had been there first, and it would raise a smile and lift their spirits. When entering a town under cover of darkness, a street lamp would show a drawing on a wall, letting them know Kilroy had made that journey too. Crawling out of a foxhole, they saw Kilroy had done the exact same thing. The reassurance of the cartoon made the soldiers feel less alone. Civilians spread the cartoon too. There were jokes about pregnant women turning up in hospital to give birth with the cartoon on their bellies. There's even a Kilroy at the top of the flame on the Statue of Liberty. Author Charles Panetti said that the outrageousness of the phenomenon was not so much what it said, but where it turned up. And Kilroys turned up in some of the weirdest places. The Marco Polo Bridge in China, the underside of the Washington Bridge in New York, and behind the World War II Memorial in Washington. But who was the first Kilroy who started the whole thing off? The name's Kilroy, James Kilroy. We may never know Kilroy's true origins, but there's no shortage of theories. One theory is that the name came from a soldier called Francis Kilroy Jr. who was struck down with the flu in his barracks. His boredom led him to write on the walls, "Kilroy will be here next week." However, many people are certain the phrase came about thanks to one James J. Kilroy, an inspector at the Four River Shipyard in Quincy, Massachusetts. According to his daughter, Margaret Kilroy Fitzgerald, during World War II, his job was to set a price on rivets that had been driven into ships while being built. This was very poorly paid work, and the men were paid per rivet. After the work was finished, Kilroy would count the rivets and write down how many were driven and what their value was, and leave a check mark in the area. A lot of the men complained that he was not going down to the most awkward, difficult to access parts of the ship to see how many rivets had been used. This meant they were missing out on money owed to them. Sometimes they would rub out his check marks so that the rivets could be counted twice. James Kilroy was criticized for the job he was doing, and he became so cross that he started to write down not just a check mark, but the phrase "Kilroy was here" in a yellow wax crayon used for carpentry. These ships were built in 2 to 3 weeks and left carrying soldiers all over the world. While the soldiers were traveling, they would see this slogan in the oddest places. When they landed, they decided to take the slogan with them, and a legend was born. But James Kilroy never drew the doodle. Someone else was responsible for that. According to James Kilroy's daughter, in 1946, a radio show called Spotlight on America had a contest to find out who the real Kilroy was. There Okay, were so I over think we 40 should stop people. watching this one. No? So now I think you can figure it out, right? A bit, right? No? Okay. အဲ့တော့ share ဒီဥစ္စာကတစ်ချက်ပြန်ပြောမယ်ဆိုရင် Okay. အဲ့တော့ share ကဒီအခုနချက်ပြောတဲ့ doodle လေးကတော့ Mr. Chat ကနေလာတာဟုတ်လား Mr. Chat ကချက်ခုနပြောတဲ့ UK ကနေလာတယ်အဲ့တော့ share တကယ်သုံးတာက James J. Kilroy ကတော့သူ Kilroy was here ကဒါသူစီက slogan လေးပေါ့ Okay အဲ့တော့ share အခုနကပြောတဲ့ဟာကို share ကတကယ် buildings တွေမှာတွေ့ရတယ်เนาะဒါပေမဲ့ share ခုနကပြောတဲ့even scroll in the desk on the moon ကတော့ how can we know that เนาะအဲ့တော့ I'm not too sure ပေါ့ Anyway okay so I think you got the point right okay so now we're gonna work on 10A 1 2 3 4 5 Nora are you there have you already done number 10A with me No, sir. why အဲ့ဒါအင်္ဂါပေးလိုက်တာလားရှင် အေးလေဟုတ်တယ်လေဒီချက်ဟိုဟာမှာ link မှာပြန်မကြည့်ဘူးလားနော် Okay so တမီး number ကစာရိုက်ပဲဖတ်ထားတာ ရှင်း တမီးက paragraph ပဲဖတ်ထားတာ okay အဲ့တော့ဒီချက်နဲ့တူတူတခါတည်းဒီဥစ္စာဖြည့်ပေးလိုက်နော် Okay 10A A number 1 who is going to answer me number 1 A number 1 True. Is that true? Why do you think so? Because US forces landed and claiming it had already been there. Yeah, correct. Now, so it will be true. And then next one, number
Number 2, Megaba. True. True, why? Uh, Are you sure? Here is a date back, no? The date word back. date back mean what? Uh, အဲ့ဒီမှာပေါ်ပေါက်လာတာပြောတာ Yeah, the beginning of the Second World War. Is it correct? Date back. What do you think? It says the sentence started to see during the Second World War. Yeah, during, right? But here they mention like beginning. So can we say that is it true or false? False. False, yeah, of course. Here they mention like the beginning, right? But here is a during. It's not the beginning, during. Okay, so here must be false. Okay, then number 3. True. Why? Because he marked the inside of the hull of the ship that were being built. Yeah, exactly. He is a ship inspector, and then he has to check how many holes. So it means that unfinished one, right? So the shadow man, unfinished ship tema to like yeah, it's true. And then make about again. အဲ့ကလေးမလေးကပျောက်လိုက်ဝင်လိုက်နေနော်စာမေးပြီးပြန်ဝင်လာမှာလားနော်ငါလည်းမပြောတော့ဘူးတော့စိတ်ညစ်တယ်2ရက်ပဲကြံတော့တယ်ပြောတော့ U.S. troops found the gravity already there wherever they arrived. True. Okay, graffiti. U.S. troops found graffiti already there wherever they arrived. So your answer is? Whoever he was had been there first. So is it true or false? True. U.S. troops found the graffiti already there wherever they arrived. သူတို့ရောက်တာနဲ့သူတို့မှတ်တာလားသူတို့မရောက်ခင်ကလေးအဲ့ဒါရှိနေရလားနော်မရောက်ခင်တည်းရှိရအဲ့တော့ True ပေါ့အမကြီးဒီမှာက U.S. troops found the graffiti already there wherever they arrived. But here အခုနဂျိုလီလောင်ပြောသွားတယ်ဟုတ်လားချေရိုဘေးရောက်သွားတယ်နော် Where is it? အဲ့မှာအောက်ဆုံးကရှိရင်အဲ့မှာ US forces. Yeah, as a Joe troop began placing the graffiti themselves wherever US forces landed, claiming it had already been there when they arrived there. Okay, so what do you think? False. မဟုတ်ဒီစာကြောင့်ဘယ်လိုနားလဲလို့ false တာလဲမဲမိုင်းရန်တုံနေရနော်မဲ true မဟုတ်ရင် false ပေါ့ဟုတ်တာပေါ့ true မဟုတ်ရင် false ကဲမိုင်းဂျိုလီနဲ့ရှင်းပြလိုက်ပါဦးအဲ့နားလေးကို US Army တွေကသူတို့အဲ့နေရာကိုရောက်ပြီးတော့မှသူတို့ကအဲ့ဒီ memes တွေကိုရေးသွားဒီနေရာမှာ it ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က claiming it had already been there ဆိုတာဘယ်သူတွေပြောရလဲUS force ကိုပြောအဲ့ကြောင့်ဒီမှာ तू ကပြောထားတယ်နော်to put the picture and slogan in the most remote places before anyone else got there လို့ तू ကသုံးမိထားတယ်နော်ဟုတ်လားရလားမိကပါဟုတ်အဲ့တော့ချစ်ဒီနေရာမှာဗာထည့်ရမှာလဲနော် False. ရလားနော်ဟုတ်ရပါပြီ Okay, then next one, number 5. Number 5, next one. သူဖတ်ပေးမှလဲနော် false
It is unlikely that Keroid graffiti exists on the moon. What do you think? What do you think? Is it false or true? True. Is that true, really? အဲ့တခုမရအောင်ရှင် Okay, we can put and no. Actually, how we can know that there is a graffiti on the moon? How we can know that? Right? Okay, so I just want to know the sentence here. Teacher ဒီဟာလေးနည်းနည်း explain လုပ်ပေးပါလားဒီမှာသူတို့သုံးထားတဲ့ reflexive form လေး as a joke troops began placing the graffiti themselves wherever အဲ့ဒါဘာပြောချင်တာလဲเนาะ စစ်တပ်တွေအဲ့ graffiti ကိုသူတို့ကိုယ်တိုင်ရေးဆွဲခဲ့တယ် အဲ့တော့ကျတို့ဒီနေရာမှာ reflexive သုံးထားတဲ့ဒီ thumbs up ကဘာကို refer လုပ်တာလဲเนาะ troops တွေ refer troops တွေကို refer လုပ်တာเนาะအဲ့ဒါလေးတစ်ချက်သိဖို့လိုတယ်ဒါတော့ကျတို့အမြဲတမ်းတော့သုံးတယ်เนาะပြီးတော့အောက်မှာလည်းနည်းနည်းလေးတစ်ချက်ပြန်ရှင်းပေးပါမယ်เนาะ okay အဲ့ဒါအရင်မပြောခင်မှာနောက်တစ်ခုဆက်သွားပါမယ်အဲ့တော့ကျတို့ဒီနေရာမှာ number B မှာ you guys will see the underline infinitive verb now underline infinitive verb like here to explain to continue no and to check blah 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 well, how many words can you find the underline infinitive 1 2 3 4 5 6 7 so I think altogether 7 right yeah okay so decide which one could have in order အဲ့ cherry အဲ့ခုနှစ်ခုထဲမှာဘယ်နှစ်ခုရဲ့အရှိမ cherry in order ထည့်လို့ရလဲပေါ့ in order အဓိပ္ပာယ်သိရဟုတ် in order to အဲ့ဒါသိရဟုတ်အဲ့တော့ကျတော့ဘယ်နှစ်ခုရဲ့လို့တော့မဟုတ်ပါနော်ဘယ်ဟာရဲ့အရှိမဒီ cherry က in order ထည့်လို့ရလဲပေါ့ဒီခုနှစ်ခုထဲမှာ purpose ကိုပြတဲ့ဟာပေါ့ကွာเนาะ purpose ကိုပြတဲ့ဟာကိုတစ်ချက်ရှာပေးရမှာဟုတ်တယ် Okay, got it? Okay, got it?
Can you find? How many words can you find? In order to နဲ့တွဲလို့ရတဲ့ဟာလေးကဘယ်နှခုတွေ့ခဲ့လဲနော် နှစ်ခုသုံးခု နှစ်ခုတွေ့ရဟုတ်ပြီမာကြီးမိတ်ကပါရန်တုတ်တော့မယ်ရန်တုတ်ကိုအချောင်းရဲ့ခဏလေးရှင် နားလဲရဲ့လားနော် ဟုတ်နားလေးပါရှင် နားမလဲပြန်ပြောပြီအခုဒီထဲကဘယ်တစ်ခုဘယ်တစ်ခုနှစ်ခုသုံးခုမှာဘယ်တစ်ခုနှစ်ခုသုံးခုလေးခုငါးခုမှာ you know in order ထည့်လို့ရလဲကဲမာကြီးဂျိုလီတစ်ခုပြောပြပေးကြည့်ဒီချက်ကို which one can we page number 7 မှာ The sentence started to be seen during the Second World War in places where U.S. troops was stationed and people still write it on the wall to this day in order to continue the joke. This one is on Yes. unit page 7. Yes. Okay, great. Yeah, so in order to continue, yes, correct. In order to continue the joke, people still write it on walls to this day, right? Okay, Megaba got it? Yes. Okay, now go Megaba Shabi show. 切话 in order to prevent double counted by dishonest reverters. Yeah, correct. Okay, then next one. Cheshi de la no, ay naku bela. That's all? No, not really. So to prevent double counting, in order to prove, right? In order to prove to his supervisor that he been doing his job. So ဒီမှာ n နဲ့ဆက်ထားတယ်လေအဲ့တော့သဘောတရားက तू က parallel structure နဲ့ရေးမယ်ဆိုရင် in order to prevent and to prove ပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အဓိက in order to ကနှစ်ခုလုံးမှာ apply ဖြစ်တယ် prevent and to prove နဲ့နှစ်ခုလုံးဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီချက်တို့က to in order to continue ဟုတ်တယ်ပြီးရင် in order to prevent ဟုတ်တယ် in order to prove ဟုတ်တယ်ရမလား so altogether 3ပေါ့ okay Yep. Okay, then next part. Now we're gonna work on teacher number 2 လေး rephrasing လုပ်ပေးပါ rephrase လုပ်ပေးရမယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအောက်မှာပေးထားတဲ့ဟာကိုယူလို့ in order to နဲ့ပြန်ရေးပေးအောင်မယ် So he used yellow crayon so it would be easily visible. So how will you rewrite it into rewrite it by using in order to? Could you? Yeah, then you have to type me in the chat.
Okay, thank you. Yeah, correct. Mai Megaba, I'm waiting. Okay, Mai Megaba. Okay, blue le pure. Hey. Blue ma le pure. Okay, Mai Megaba. Oh, Julia, tu sao đâu mà. Mai à, wa lo lo ya bare, no? Teacher, the reflexive pronoun li phat tha pi lo ya bare shin. Mm-hmm. Megaba, you can also write like Jolina. He used yellow crayon in order to make the marking visible. ပို့ပြီးတော့အဲ့ဒါကပို့ပြီးမှclear ပို့ဖြစ်တယ်เนาะသမီးရေးထားတဲ့အတိုင်းဆိုင် Okay but ဒါလည်းမှားတော့မမှားပါဘူး It's okay เนาะ Okay thank you now we are going to talk about reflexive pronouns so please read this one now then we are going to talk about it Okay, so now here we are going to talk about reflexive pronouns. So they have introduced you about two functions, no? အဲ့တော့သူမှာ functions ကနှစ်မျိုးရှိရယ်။ teacher တို့ဒီမှာသုံးထားတဲ့ဒီမှာပေါ့ like now I saw myself in the mirror. အဲ့တော့ teacher တို့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် to provide an object that is the same as the subject. See? So ဒီ myself လေးက teacher တို့က ion လာပြီးမှပြန်ပြီး refer လုပ်ပေးထားတယ်။ဟုတ်လားအဲ့ဒါက teacher တို့ကသူကအဓိကဘာပြောချင်တာလဲနော်သူက different uses ကနှစ်ခုရှိတယ်ဒီမှာဆိုရင် cherry က subject နဲ့ object နဲ့ကအတူတူပဲเนาะဒီနေရာမှာနောက်မှာသုံးထားတဲ့ myself I saw myself ဆိုတာ तू ကဘာကိုပြန်ပြီးမှ refer လုပ်တာဆိုရင် तू ကအနောက်က subject နဲ့ object နဲ့သွားတူပြီးတော့အနောက်က object ကရှေ့ subject ကိုပြန် refer လုပ်ထားတာပေါ့ Okay အဲ့ထိရမယ်เนาะအဲ့ဒါကျတို့ရင်းနေကြပုံစံပဲပေါ့เนาะကိုအကြောင်းကိုပြောတဲ့ reflex ပုံစံနဲ့ reflect လုပ်တဲ့ပုံစံနဲ့ရေးရဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ဒီဟာလေးကိုချက်ကြည့်ကြည့်ပါဦး to refer back to and intensify a preceding noun I saw the man himself so here the himself highlight the man so ဒီနေရာမှာကျတော့ဒါလေးကဘယ်လိုဖြစ်သွားလဲเนาะဘယ်လိုအဓိပ္ပာယ်ရလဲเนาะအမေကျုပ်ကဒီမှာတော့ကြည့်ပြီးပြောနေယူပါကြည့်နေလဲเนาะto refer back to and intensify a preceding noun. I saw the man himself. So what does it mean? Salamatan. Lobi.
အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ different ကဘာဖြစ်သွားလဲသူတို့နေရာရဲ့ different uses ကဘာဖြစ်သွားလဲဒီလိုဒီနေရာမှာ subject နဲ့ object နဲ့အတူတူပဲဟုတ်လားနော်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာကျတော့ Cheryl က I saw the man himself ဒီ himself လေးကဘာသူ့ကိုလာပြီး refer လုပ်တာလဲနော် I refer လုပ်တာလား the man refer လုပ်တာလား I refer လုပ်တာလား the man ကို refer လုပ်တာလား himself က the man ကို The man refer လုပ်တယ် yeah the man ကို refer လုပ်တယ်ဆိုတော့ဘာကြောင့်လဲနော် do you know to emphasize လုပ်တာပေါ့နော် make it more clear နော် make it more clearer နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပို့ပြီးမှ emphasize လုပ်တဲ့အနေနဲ့သုံးထားတာဟုတ်တယ်ပို့ပြီးမှလေးနဲ့စေချင်လို့သုံးထားတာဟုတ်တယ်အဲ intensify ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကအဲ့ဒါပဲเนาะ preceding noun ဆိုတာသူ့အရှိမရှိရဲ့ noun ကို preceding ဆိုတာအရှိမပေါ့သူ့အရှိကလာတဲ့ noun ကိုပို့ပြီးမှ तू ကလေးနဲ့စေချင်တာအဲ့မှာ I saw the man definitely နဲ့တူတူပဲနော်တေးကြတယ်သူပဲ definitely it is him ပဲနော်တေးကြတာဒါသူပဲအဲ့တော့ तू ကဒီလူကတေးချာကြီးတွေးလိုက်တယ်လို့ပြောချင်တာမျိုးလေးလေးလေးနဲ့ဖော်ပြချင်တဲ့အခါမျိုးမှာ teacher တို့ကခုနကဒီ himself ဆိုတဲ့ဒီအနောက်မှာ तू ကဒီ reflexive pronouns ကိုထည့်ပေးလိုက်တာဟုတ်တယ်ကြာလားနော်အဲ့ okay အဲ့တော့ဒီဟာတော့ Cheryl ရှင်းတော့ပြီးသွားပြီဒီနေရာမှာသူထပ်ပြီးဘာလုပ်ခိုင်းတာလဲဆိုတော့ the word involved in the passage are reflexive pronouns တဲ့ agree on a rule and for how this part of speech is used write other example sentence containing reflexive pronoun အဲ့တော့ဘယ်ကောင်ကဘယ်ဟာနဲ့ပုံညိလဲပေါ့ဒီမှာဆို Cheryl point ပေးထားတယ်1 and 2နဲ့ဟုတ်လားဒီထဲမှာ reflexive pronoun ဘယ်နှလုံးပါလဲရှာကြည့်လိုက်နော် how many reflexive pronouns do you see there I think only 3 la lu. You know, I'm not too sure. Find it out. Which one? Okay, အဲ့တော့ဘယ်နှလုံးပါလဲเนาะဒီထဲမှာ Cheryl ဒီ bowl နဲ့ရေးထားတဲ့ reflexive က How many words do you find? 3, just 3 itself. Wait. Itself, himself, and themselves. So, is it rule number 1, 2? ဘယ်ဟာနဲ့ညီလဲเนาะအဲ့ဒါလေးရှာပေးပါ Find the word itself. 2 Okay, Jolie think 2. How about Megaba? two ပဲချက်ဟုတ်လားတေချာဟုတ်လား Yo တေချာဖတ်ကြည့်ပါအောင် share sentence နဲ့itself က the wall ကို highlight လုပ်တာလား the rest ကို highlight လုပ်တာလားအဲ့ဒါသိဖို့လိုတယ် the rest ကို highlight လုပ်အဲ့ဆိုရင် तू က rule 1 or 2 1လေမာယူကလေအရှိအစာအောင်မဖတ်ဘဲနဲ့အနောက်မှာရမ်းတုတ်တာit တွေ့တာ ਨੇ နော်မပြောသေးဘူးကြည့်နေရလို့ပါတော့ okay then next one himself ကိုပြောပါအောင် himself ကိုရှာကြည့်အောင်တရားတော့2လားရှင်ဒါဒါဒီဒါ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 ဟုတ်လားမိုင်းချက်1လားချက်သိဘူးလေရှင်တို့မေးပါဆိုမှကြုတ်ပြန်လာမေးနေ I don't know he hadn't done himself ဆိုတာပါတော့အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ Cheryl ကခုန preceding noun ကိုရှာလိုက်လေ preceding noun ရှိလားเนาะဒီထဲမှာ
preceding noun ရှိဘူးလေအဲ့တော့ဒီမှာရှိထားတဲ့ he ကိုပဲပြန်ညွှန်းတာမဟုတ်လား for work he hadn't done himself ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ဒီနေရာမှာဒီ he ကိုပဲ himself က refer လုပ်တာဆိုတော့ဒီ himself ကဘာဖြစ်မလဲ1 or 2 1 yeah correct နော်အရှိကဟုတ်တယ်လေအမကြီးမိကပါကြောင်တော်နဲ့ကြည့်နေအဖြစ်မှန်တယ်နော်အဲ့တော့ he ကိုပဲပြန်ပြီးတော့ subject နဲ့ object ကအတူတူပဲလေဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့ teacher တို့ကဒီနေရာမှာ himself က rule number 1နဲ့ညှိရယ် okay then နောက်တစ်ခုဆက်သွားမယ်ဒါအခုန teacher မေးတဲ့ဟာမှန်လားမှားလားပြန်ကြည့်ပေါ့လေ as a joke the troops began placing the gravity themselves wherever US forces landed okay so here themselves ကဘာနဲ့တော့ညှိလဲနော်အဲ့ဒါပြောပေး Is it rule number 1 or 2? Em mà time ပတ်နေရသူ့ရဲ့အရှိမ preceding noun ပါလားမပါလားပြန်ကြည့်ပေးနော်ဒီနေရာမှာချေတို့က preceding noun ပါလားပြီး तू ကဘာကိုပြောချင်တာလဲအဲ့ဒါကိုတစ်ချက်လေ့လာပေးရတယ်နော်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာချေတို့ပြန်ကြည့်လို့ရတာ as a joke troops began placing the graffiti themselves wherever US forces landed အဲ့တော့ဒီနေရာမှာ themselves ကဘယ်သူ့ကို refer လုပ်တာလဲနော် troops ကို refer ဟုတ်လား graffiti ကို refer လို့ဆိုမသိဘူးလေ I don't know လေယူတို့ရန်တုတ်တယ်ရန်တုတ်တာအရင်များတယ်အနောက်မှာ US forces landed ဆိုတာလေးပါတယ်တဲ့လား wherever US forces landed ဆိုတာလေးပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီ troops နဲ့ US forces နဲ့ကလည်း related ပေါ့ဟုတ်တယ်လားအတူတူပဲလေအဲ့တော့ troops began placing the gravity themselves ဒီညမှာ gravity ကဘယ်ကောင်လာပြီး refer themselves ကဘာ refer လုပ်တာလဲဆိုရင် gravity ကို refer လုပ်တာဟုတ်တယ်အဲ့တော့ तू ကဘာလဲဖြစ်သွားမလဲဆိုရင် तू က rule number 2ဖြစ်သွားမယ်ဘာလို့ဆိုတော့အနောက်မှာကျတော့ US forces landed ကထပ်ပြောထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟုတ်လားအကယ်လို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ themselves က troops ကိုပဲဆိုလို့ရှိရင် US forces landed ကထပ်ပြီးထည့်စရာအောင်လို့တော့လေအမှန်တိုင်းပြောရင်ဟုတ်တယ်မလားနော်အဲ့တော့ကျတော့ themselves ကဒီညမှာ gravity ကိုပြောတာဟုတ်တယ်ရလားမသိဘူး तू အရှိက preceding noun ပါတယ်အဲ့ကောင်လေးပို့ပြီးလေးနဲ့အောင်ထပ်ထည့်ပေးရဟုတ်တယ် okay အဲ့စာကြောင့်အဲ့လိုမျိုးနားလဲလို့လဲချေတို့ကဒီမှာလာပြီးတော့ force ထည့်လိုက်တာလေဟုတ်တယ်မလား right got it ကဲအဲ့ဆိုရင်နည်းနည်းတော့ပြီးနေပြီထင်တယ်right other example ဆိုတော့အဲ့ဒါမရေးခိုင်းတော့ဘူး I think it will be okay နော်ကဲဒါကတော့ယူတို့ထုံးစံအတိုင်းပဲထုံးစံအတိုင်းပဲနော်ထုံးစံအတိုင်းပဲဆိုတော့ rewrite the first 3 sentences of the paragraph 2 paragraph 2ကိုပြန်သွားပါ3 sentences ကိုယူတို့ဘာလုပ်ရမလဲဆိုရင် different sentence structure နဲ့သုံးပြီးတော့meaning မပြောက်တော့ပြန်ရေးပေးရမှာI think တော့တစ်ချက်တမီးတို့ဒီမှာပဲရက်ပေးလိုက်မယ်နောက်နေ့ကျရင်ဒီနေ့ကိုပြောတာဒီသင်ခန်းစာဒီမှာပဲရက်လိုက်တော့ရင်ကောင်းမယ်နဲ့တူတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် practice သွားရတော့မှာဆိုတော့2ရက်ပဲချိန်ရတော့တယ်ဟုတ်တယ်မလားဆိုတော့ yeah ဒါရဲ့ summarizing နေပဲဆိုတော့လေ you know နည်းနည်း boring ဖြစ်တယ်ဟုတ်တယ်မလားနောက်တော့ပါသင်လို့ရသေးတယ်နော်Okay အဲ့တော့okay ဒီနေ့မနေ့ပြန်ကြည့်ကိုဒါလေးသင်ပေးလိုက်မယ်ဒါလေးပါတစ်ချက်တော့လုပ်လိုက်မယ်လုပ်ပြီးတော့မှပဲနောက်နေ့ကျရင်ဟိုဟာတချို့တို့ဟိုဟာတွေလုပ်လိုက်မယ်ချိန်နေကြည့်ရပါလေနော်အဲ့တော့တချို့အခုလောလလကတော့တချို့ပြောတဲ့ဟာလေးလုပ်လိုက်တော့နံပါတ် A နံပါတ် B and နံပါတ် C
No, di ma ba lo ma le so yin C ကတော့ final paragraph of the passage ကို write a sentence to explain its structure and its effect အဲ့တော့ share C ကိုတော့ဖြုတ်ပေးလိုက်မယ်နော်တစ်ခါထပ်ရှင်းပြနေရမယ်မလို့ it's okay but you guys need to work on A and B နော် A ကကြတော့ကျတို့က first three sentences of the paragraph 2 paragraph 2ရဲ့ပထမဆုံးစာကြောင်း3ကြောင်းကိုကျတို့ rewrite ပြန်လုပ်ပေးရမယ်နောက် number B ကကြတော့ rewrite the paragraph 3 as a summary အနေနဲ့ပြန်ရေးပေးရမယ် Got it? အဲ့နောက်ခုချက်ပို့ပေးရပြီ Okay, let's do it.
တက်မောကနောက်ကျလားပြက်တာလားမသိဘူးလေနော်ပြောတော့နောက်ကျမှာစုကြောက်ပြီးတခါလေးချက်တယ်ပြီနော်
Is it A, right? Me? Hmm. Mình cái bảo 1 လည်းမလား2လည်းမလားနော်မာကြီး ဟုတ်ပို့ရမယ်ချေ မာကြီးကျိုလေး2စောင့်နေရယ်မဟုတ်ဘူးတီချာမေရီက2ကိုစောင့်နေတာ2စောင့်နေတယ်ဆိုတော့
Amai, we are talking about parsley, so you have to use past tense, no? Who walked in a shipyard? Amai. Who had a duty, no? He's already passed away? Little boy. Okay, we are talking about parsley. History ကြောင်းပြောနေရလေ So present နဲ့ past ကိုအမြဲရောသမမှုပြီးရေးရနော်။မာကြီးမိကပါလိုက်မမီဘူးနော်။ तू ကအရှိမ present တွေလောက်ရင်နောက်ထဲမှာ past တွေထည့်ပြတာနော်။တကြောင်ထဲမှာတော့။ဒီကြောင်ထဲမှာအတိတ်နဲ့ပြစ္ဆုတ်ပံနဲ့အတိတ်နဲ့ကိုတွဲရေးရဗျာ तू ကနော်။တကြောင်ထဲမှာအနောက်ကိုပြန်ပြီးတော့ flashback ပြန်လုပ်ရမလို့အရှိကိုပဲသွားရတော့မလို့ဇီရိုကလည်းပြန်ရှင်းခိုင်းရမှာအရှင်းနဲ့အပိုက်တဲ့ပြန်များနေတယ် rewrite လုပ်တာတော့ဟုတ်ပါတယ်ရှိလိုက်တာတောက်လဲ OMG သုံးချောင်းနဲ့ပြန်ရေးခိုင်းတာเนาะဒါ Okay waiting ညာ ပြီးတော့ဒီချက်ကိုဒီတဲကိုမပို့နဲ့တော့เนาะနောက်9မိနစ်လောက်ပဲကြာတာဆိုတော့စစ်ဖို့အချိန်မမီမှာဆိုရယ်အခုရေးပြီးသွားရင်ဒီချက်ရဲ့ Viber ကိုပဲပို့ပေးเนาะနောက်ဆုံးတစ်ပုတ်ကိုဒီချက်နောက်မှာတန်းရှိသေးလားเนาะအော်ပြီ How many classes today 1 2 3 One. eh only me Yes Yes, sir. Hi သင်ချာပြီးသားရဲ့ချက် ပိတ်လိုက်တာ provision မှာပြန်ပြီးဆို Oh okay ဟိုကရောကျန်တဲ့ဟာတွေရော တနင်္လာဆို2ချိန်ပဲရှိတာချက် Oh I see okay
အဲ့ဒါကြောင့်အမကြီးတို့ကြောင်းပြရနေတူတယ်ကူမသိသွားခဲ့ပြီမနေ့ပြန်ချဲလို့လည်း revision သွားတော့မယ်နော်အချိန်ရမှတင်ကျင်ဒါဆက်တင်မယ် revision အဓိကထားလို့လိုက်တော့မယ်အမကြီးဟိုဗာလေရှင်းလို့ရေးတာပူရှိနေရလားနော်ဟမ်ရှင်းလေရှုပ်လို့ဖြစ်နေလား the ship began to functionable ဆိုတာသူ့ရဲ့နောက်မှာလည်း adjective တွေထည့်လို့ထည့်နော်ဟမ်okay really my begin to be fashionable ဖြစ်ရမယ်နော် fashionable မိကပါ ဟုတ် မဲက prank တွေပဲကောက်သုံးလိုက်တာ okay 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 great so I think we should stop here today เนาะ so မနေ့ပြန်ချ revision စပါပြီ revision အချိန်မှတ်ပို့ခဲ့ရင်တော့နည်းနည်းတစ်ခုလောက်ထပ်တယ်မယ်မပို့ရင်တော့လည်း is okay ပါเนาะဒီထိမှာချိန်ရက်ပေးလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကို okay so see you guys တက်တာ bye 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 bye. bye bye